Du bist Brunn , meil nimel probleem , mina hakkasin tegema Jaaku Youtube liiatsit , meil on käinud lugemas Aad , Albert , Helmi , aga nüüd juba uut lugejat ja sellepärast me su siia tõime , et sa loeksid meile kõigile uue peatüki ette ja . mina loen . nii lahe , ma võin pihta hakata siis juba , nii . stardime . neljas peatükk , milles Lotte ja Bruno lähevad ujuma . samal ajal oli Lotte Bruno maja juurde jõudnud . Bruno oli kassipoeg ja elas koos oma emaga . ta oli Lotte kõige suurem sõber . Brunole külla minnes võis Lotte juba kaugelt kuulda , kas Bruno on kodus , sest kui ta just ei söönud ega maganud , siis istus ta oma toas ning mängis väikest akordionit . Bruno ema Paula armastas nimelt väga muusikat ja soovis , et tema pojast saaks kuulus pillimees  jah , aga Jaak , tegelikult vaata , mina olen hästi sõnakuulelik ja mina tavaliselt kuulan kogu aeg emme sõna ega ei vaidle talle vastu . nii on väga tubli olla . ja , aga tegelikult ma tahaks olla Lottega väljas metsas hullata , sest saad aru , väljas on palju vahvamaid tegevusi . aga siis minu emme ootab alati mind kodu värava taga , et millal ma juba tulen . muretseb sinu pärast . ta muretseb ja  vaatab kogu aeg möödujaid ja küsib nende käest , et kas nad on mind näinud ja kui nad ütlevad , et ei ole , siis minu emme hakkab nutma , et otse kui oleks talle keegi öelnud , et Bruno on ära röövitud , ega tule enam kunagi koju . ja , aga ma loen nüüd edasi nüüd . aga kui Bruno veerand tundi hiljem välja ilmus , terve ja lõbus , istus ema valjusti halisedes mõne kännu peal , silmad nutust paistes . Brunot nähes haaras ta oma poja rõõmukarjatusega käte vahele ning kallistas tugevasti . ma nii muretsesin sinu pärast , nuuksus ta . ma kartsin , et ma ei näe sind enam kunagi . miks sa ometi õigel ajal koju ei tulnud , kullakene ? ema , ma jäin ainult 15 minutit hiljaks . vabandasin mina . meil oli üks mäng pooleli . sa ei tohi enam kunagi niimoodi teha , ütles ema . kas sa tahad , et ma ka sinust ilma jääksin , kallis ? nii palju kui vähegi võimalik , üritasingi mina õigel ajal koju minna , sest mulle üldse ei meeldinud , kui emme minu pärast pisaraid hakkas valama . aga alati see siiski ei õnnestunud , sest Lottega koos mängida oli ju nii huvitav , et kellaaeg kippus vägisi meelest minema . muidugi oleksime võinud mängida ka ju minu toas , siis oleksin ma kogu aeg saanud emme silme all olla . aga sellega oli jälle see paha asi , et minu emmele ei meeldi peaaegu ükski mäng , mida mina ja Lotte armastame . ja ikka kartis ta , et mina võin haiget saada ning muudkui kordas paluvalt , et Brunokene kallis , kas te ei võiks palun midagi muud teha ? see pole ju õige mäng , see on ehtne sport . aga sa ju tead , sina ei tohi sporti teha . seetõttu eelistasingi ma koos Lottega käia mängimas kuskil mujal , seal , kus ema pidevalt pealt ei passinud . kus ? no metsas ja mere ääres ja meil on hästi palju onne ka tegelikult . aga Lotte laskis Bruno aia taga vilet ning järgmisel hetkel katkes lõõtsamäng ning aknale ilmusin mina . kohe tulen , hõiskasin ma ning seejärel oli kuulda , kuidas ma hirmsa kiiruga trepist alla jooksin . järgmisel hetkel olin ma õues . emme , me läheme nüüd Lottega mängima . olgu peale , Bruno , vastas emme ning ilmus maja uksele . aga ma loodan , et sa tuled õigel ajal koju . sa pead veel akordionit harjutama ja üldse , sa ju tead , et ma muretsen . ma tean , emme , vastasin mina . ära karda , ma ei jää hiljaks . me ehitame päikesekella ja vaatame selle pealt aega , lubas Lotte ja siis jalutasime mehi väravast välja . aga kui me olime jõudnud juba nii kaugele , et minu emme ei näinud meid , pistsime mõlemad jooksu .
mida me täna teeme? Küsisin mina. Kõigepealt läheme ujuma. Vastas Lotte selle peale. Täna on nii palav ilm. Oi. Ujumine on ju sport. Teesklasin mina ehmunud. Aga mina ei tohi sugugi sporti teha, nagu sa tead. Miks sa siis praegu lidud nagu kits? Küsis Lotte. See on ju ka spordi tegemise moodi, kas tead? Noja, vahele jäin, nõustasin mina. Siis panime mõlemad auru juurde, sest tegelikult tahtsime me ju mõlemad esimesena merre jõuda. Aga kui me jõudsime mereni, hüppasime me korraga vette ning meie plartsatused kostsid üheaegselt. Lotte sukeldus ujus vee all. Viis tõmmet ning kirkis siis purtsatades pinnale. Bruno läänes kroolides. Mõnus, kiitsin ma. Mida sa ometi teed, riidles Lotte. Minu arust sa ujud, see on ju sport. Jäta kohe järele ja vaju põhja. Looda saab, naersin mina. Aga tegelikult on sul ju õigus. Mis pärast peaksin ma ennast sedasi vaevama? Las lained ise kannavad mind. Ma läksin selili. Ja olpisin lainete nagu, tead mis või? Nagu silke. Ei, nagu õnge kork. Nojah, kas oled rahul, küsisin siis selle peale. Ei mingit sporti, aga ometi suplus missugune. Ja sa oled kaval, nõustus Lotte. Ma toon ka laiselda. Ta keeras ennast samuli selili ja siis luksusid mõlemad edasi tagasi ning vahtisid pilvi. Suvi on lahe, ütlesin mina. Ainult see akordioni mängimine tüütab natukene ära. Suvel võiks ju ometi puhata. Sinul on ikka hea, sina ei pea ikka mitte midagi tegema. Ära ütle nii, riidles Lotte vastu. Ema on võtnud pähe õpetada mulle heegeldamist ja kudumist. Ta ütleb, et iga tüdruk peab oskama mütse ja salle ja käpikuid kududa. Aga minu arust on see nii igav. Mul läheb kogu aeg lõng pusasse ja mitte midagi ei tule välja. Mina ei saa aru, miks ma pean sellise tobeduse peale üldse aega raiskama. Lõppude lõpuks olen ma ju leiutaja laps. Kas sa kavatsed siis leiutada kodumismasina? Küsisin mina selle peale lõpelt. See on liiga tavaline. Ma leiutan hoopis sellised tuttmütsid, mis munevad, teatas Lotte. Igal aastal munevad nad mitu väikest karvast muna, mille sees tulevad välja tillukesed tuttmütsid. Aha, ja mis sa nendega teed, kui nad nii tillukesed on? Lepadriinudele kingid või? Ei, oota. Ma toidan neid praetud lõngakeradega ja nad kasvavad iga päevaga aina suuremaks. Lõpuks on nad nii suured, et iga üks võib neid kanda. Sina ja mina ja isegi. Tead, kes või? Mina. Ei, mõtle suuremalt. Adam Berta. Mõtle suuremalt. No siis ma küll ei tea. Onu Edward! Jää. Temal pole küll mitsi tarvis. Tema kaotab ju selle kohe ära. Ja üldse, mingeid munevaid tuttmütse pole olemas. Sellist asja ei saa leiutada. Küll sa näed? Küll mina juba leiutan, kinnitas Lotte. Unista edasi ja unista ongi. Lotte hakkas igav niisama selja peal loksudes. Ta keeras enese kõhuli ja sukeldus taas. Vee all oli ilus, kõiksugused kirjud veelile tõõtsusid ning pisikesed veeputukad mängisid merepõhjas võrkpalli. Lotte katsus, kaua ta suudab hinge kinni hoida. On jaak, ravime ka. Ma loen kolmeni ja siis hoiame hinge kinni. No see on jää. Üks, kaks, kolm. Mul on joolistus polegi. Aha, jah. Ma teadsid, Lotte võitis selle minust ka, suudab minust ka kaua mõida. Aga lõpuks ei pidanud ka siiski tema vastu. Ning tõusis pinnale ning lõi oma nina millegi suure ja kõva vastu ära. Bruno! Karjatas Lotte. Miks sa ujud mul ees? Mul on nüüd nina otsas muhk. Aga see ei olnudki mina, kas teadsid. Mida? See oli hoopis üks raamat, üks väga suur ja uhke raamat, mis hoopis lainete peal. Jestas, kui põnev lugu jälle oli. Läigelt lahe.
mind niimoodi alati tõmbab kaasa lugemine. Ja ma ütlen nunnukesed, kui teil on igav või teil on vaja lõbustada ennast, siis lugege ikka raamatuid. Jaa, ootaga, on Jaak! Jaa? Mis sa arvad, kui mina juba lugesin, siis kas äkki Lotte võiks ka tulla siia sinu juurde lugema. Just, sinu ülesandeks saabki järgmiseks korraks siia Lotte kutsuda, kes loeb meil edasi, mis selle raamatuga juhtub. Nägem! Tšau! Tšau!